bydden ni ddim mor gyffwrddus yn hunan, bydden ni ddim mor confident, bydden ni ddim mor hapus, bydden ni ddim mor gyfeillgar, heb bod y corff hyn gyda fi. Os fi'n dala'r weight a fi'n neud yr ymarfer, mae eisiau teimlo fel, mae jyst cael y pump fel ecstasy, really. Just a buzz o fe. Dyn ni'n gweud main skill bodybuilders yw disgybleth. Beth mae pobl yn gweld yw'r the end product o'n nhw ar stage, neu'r pants mewn tan. Mae'n bach yn weird. Ie, so ti'n gwybod am yr 11 months mae fe di commito i wneud na. Bethau mae di rhoi ar y lein i wneud na. Eu perthynas, gwaith, teulu, social life, popeth ni mas o fitness os ti'n mwyn compito, os ti'n mwyn ein dda. Achos y type o sport yw e, fel byddwn ni'n gweld mwy fel art form na sport. Chi mae pobl yn dda, ti eisiau bach o meathead, bach yn dwp. A beth nhw ddim yn deall yw, mae eisiau ti bod yn fwy galluog yn y ffordd ti'n codi'r pwysau i sicrhau bod y cyhyr yn cael ei ddefnyddio yn iawn. 19, Kurt Evans. Welcome, Kurt. And number 8, second place, Richard DeCasta. Pel mwyaf i edrych yn dda yw bod hwnna'n impacto pob aspect arall o dy fywyd i. Ti'n edrych yn good, ti'n teimlo'n gryf. Ti'n fwy confident. Yn siarad y bobl, llanw'r sleeves, rhywbeth mor simple â ni. It just feels so good. Trio nawr fi ar XXL t-shirts. Chi o'n i'r extra small t-shirts. Ni'n byw mewn byd body positivity. Mae hwnna'n gwych. Ond mae rhaid i pobl cofio, mae rhai pobl ddim yn hapus da'i cyrff, a maen nhw'n moyn newid ni. So mae rhaid i'r pobl na wedyn sydd yn rhoi mas body positivity, respecto'r ffact bod nhw moyn newid. Well, you don't need to change because, body positivity, love who you are. Ie, gwych i ti, ond mae person ni ddim yn hapus. Os byddai ni wedi cymryd y rŵt na, byddai ni still ddim yn hapus yng nghorff. Byddai ddim yn confident, byddai ddim y busnes da fi, byddai ddim y partner da fi, byddai ti ddim da fi. Yn ifanc iawn, o'n i'n gweld body image fel rhywbeth mawr. A beth o'n i'n gweld ar ffilms a pethau, oedd dynion cyhyrog, chest, abs, breichau, a ni fel sa'n edrych fel la, so'n da beth i moyn. So pan nes i'r ysgol uwchradd wedyn, fi'n credu ni'n teimlo'n swill a teimlo fel dim confident o gwbl, just achos o'n i ddim yn meddwl byddwch chi'n gofalu ar ôl ein hunan. Fi'n brawd iawn i fod o Gyfyrddin, a fi wastad, unrhyw un sy'n gofyn, fi wastad yn gweud fi o'r West, a fi'n prawd o'n i, a wastad mynd i fod. Ond fi'n credu bod Gorllewin Cymru yn eitha, dim chwarae, just go with it. Paid complaino, just get on with it, just get on with the work fit i fod. Sy'n falle anodd i rywun admito os maen nhw teimlo'n swill neu teimlo ddim yn ddigon yn yr ardal ni. Sa'n gweud gallu amser caled yn ysgol, o'n i'n dod mlaen ar athrawon yn wych na o'n i gyda'r majority o'r plant. Un o'r arwyr fi amser o'n i'n Fancwch oedd Gavin Ensign. Amser oedran na, the most famous people in the world are rugby players. Rhywun gryf, rhywun gyhyrog, rhywun confident. A fi'n cofio, byddai byth yn anghofio, o'n i'n chwarae rygbi yn erbyn rhyw dîm a oedd bach o sgyffl wedi digwydd fel mae'n digwydd yn gêm y rygbi. A dalodd fi ar y llawr a gweud, you need to start on the weights, buddy. A fi'n cofio na, ofyn i, something clicked, a light bulb went off. I mean, dim mwy nonsense nawr. This is it. I'm not getting pushed over mwy. Let's do something about this. Wedys i oedd yn had wedyn, fel presa Nadolig a Penblwydd, gallai cael multi-gym. Wedyn, yes, let's go for it. A wedyn, prynodd na, trainas i ar hwnna wedyn yn y garage am probably blwyddyn. Dechreuais i gael bach o siap, bethau dechrau dod. Unwaith es i'r pwynt
fi'n credu amser ni tua 15, gas i lan i tua 14-15 stôn, lle o'n i'n 9 stôn. A ni'n gweld bod fi actually mynd yn fwy na boes arall. O'n i fel mynd, okay, this works. This is getting good. I like this. A mwy o respect wedyn o boes arall yn ysgol yn dechrau dod ato fi wedyn. A fel mynd, eisiau beth, Cerdd, beth ti'n neud e? Beth y program ti'n neud fi'n fel? Sa'n ma'n gwybod achos fi'n gwybod fel o ti'n trin fi amser ni'n ifancach. Neu amser ni'n denau, so pa'i meddwl bod fi'n helpu ti nawr. Wedyn dechreuais i mynd o obsessed o bodybuilding wedyn. Chuck you more cup of tea. Yeah, get a cup of tea, please. Okay. Fi'n credu ti definitely wedi mynd yn fwy fel confident fe ti gweud ers I fi nabod ti anyway. Dwi'n rhaid holl beth ar body positivity stuff ma. Wedi sy'n gred, dyle pawb caru hunain, a dwi'n get me wrong, ond mae rhai pobl wedyn mwy newid, fel o'n i. So mae eisiau pobl respecto y ffact bod rhai pobl mwy newid, hyd yn os maen nhw ddim. Ond fi'n credu falle bod menwod yn gyffredinol, falle mwy agored I siarad amdano pethau fel la. Bendant, you go back 6, 7, 8, 9, 10 years, dynion I siarad I fel nhw'n teimlo was not a thing, Yeah. yn enwedig nôl, ble ni o. Las o das Fi wedi collecto figures eriod, fo stod bod interested yn nhw. Just wedi dwlu, mae'r ffordd maen nhw'n edrych. Y ffefryd fel chi sy'n gweld majority o'r collection yw Batman. Amser o'n i'n ifancach, o'n i wastad yn gwisgo lan fel Batman, fe oedd un o'r rhai hoff characters fi. Rhywbeth a bit i the dark, lone wolf type of feel o fe, ond hefyd yn treol aros lan tuag at y bullies a hynna llach sy'n treol cymryd Gotham drosto. Mae'r ffordd maen nhw'n edrych wedi newid llawer iawn yn y blynyddoedd diwethaf, lle amser chi'n mynd ôl I Adam West Batman, oedd ddim cyhyrau o gwbl. Oedd bach mwy comic book type, mwy cartoon. Ond fel mae'r blynyddoedd wedi mynd, mae'r ffigurau wedi mynd lot fwy gyhyrog. So fel chi'n gweld fan hyn gyda Batman, mae'r biceps mas fwy na beth yw e physically possible I ddo mas. Problem yw falle mae hwnna'n gallu rhoi agwedd fel you have to be muscular to be good enough hyn a llach. Dwi e ddim yn biti'r cyhyrau. Mae beth mae'r cyhyrau yn cynrychioli. Mae'r cynrych mewn cynrychioli beth chi sy'n neud gyda'ch corff I helpu pobl arall a'r personoliaeth sy'n dod allan oherwydd bod y cyhyrau gyda chi. So, fel gyda fi yn bersonol, fi'n gwybod bydden ni ddim mor gyffwrddus yn hunan, bydden ni ddim mor confident, bydden ni ddim mor hapus, bydden ni ddim mor gyfeillgar heb bod y corff hyn gyda fi. Oherwydd bydden ni ddim yn confidence I ddangos os chi'n moyn the true Cerydd. So mae'n bwysig iawn gyda'r superheroes ma taw bod chi'n cymryd bod, maen nhw'n gryf, maen nhw'n edrych yn wych, ond beth maen nhw'n cynrychioli sydd yn fwy pwysig to be a better version of yourself. Ond na ble fi'n gael lot o bobl yn stryglan i'r poso. Yeah, that was great. The difference of there. Yes. There? Oh, huge difference. Yeah. Unwaith mae'r gair bodybuilder yma, ti'n gweld Ned sy'n mynd, okay. Wel, dath rhywun mewn ma, gwbl o ddosau nôl. A wedodd e, when it comes to steroids now, what's the deal fel? O'n I fel, well, it's just it's one pill I got. It's 12 years of dedication and hard work and commitment, like, of eating well and training hard, like, for 11 years. Come back, how long have you been training? 6 months. Okay, yeah. We'll lead him mewn 12 years then. Ti'n gwybod, maen nhw just yn disgwyl ti weid, right, but the thing is, if you just take this, Yes. you'll be fine. Ti'n gwybod, it's all about the quick fix. Ond na ble fi'n credu mae'r stereotype wedyn o bodybuilding. It pushes away the right people and attracts the wrong kind of... Yn anffodus. Ond na ble ti'n gweld fel y pethau yma nawr y telefisiwn, y programmes yma, lle mae pobl yn ei bitha, pethau ni, pobl sy'n cymryd steroids I jyst I edrych ffordd da. Yeah. Ti'n gweld nhw I gyd, maen nhw'n fel chickens am ti chi. Coesau a ffarnolaeth hyn, chest breichau. Biceps, no triceps. Na. It's all... Be ti'n gweld y mirror o'r ffront? Yeah. You can educate them
you're going to get this, it's going to affect your kidneys, it's going to affect this, it's Yes. going to affect that, it's going to... A fel, I counteract hwnna, rhaid Cymru mwy. Yes. So then you're taking this, which does this, And which then affects this, that. yes. A fel, it's like, oh yeah, no, don't worry about that. You're going to look good. Yeah. Le ti'n mynd i fod amser ti 30, 40, Yes. will you see 50? So you get to the last few days for competition, you look, ti'n edrych fel Greek god fel, teimlo fel, shit, time terrible. Absolutely, yeah, it's horrible. Ond y thing yw, ti'n meddwl bod ti'n edrych yn good? No. Ti'n wastad fel, sa'n You get gwybod? into that body dysmorphia wedyn ni, ti'n meddwl... More roedd. Christ, well, no, I'm fat by there. Wedyn ti fel lluniau o beth o ti, fel se, 2 fis nôl, it does go through your head fel, I look like crap now. A rwy'n yn dylan at ei, you're looking big. He just said I look fat. Yeah. Ti'n meddwl, that's the... Dibynnu ble ti a pwy proses ti yno wedyn, yeah. Oh no, I'm not going to eat my 4th meal now. Yeah. I can't. Ti'n goffod dysgu i accepto'r stages o different perspectives. Wel, mae feddwl i hunan gael ei effecto. Gyda'r islo, dd-influence yw'r peth mwyaf, dim ffordd maen nhw'n edrych fel y ffordd maen nhw'n bihafio, dim yn cheto. Neu fel, ti'n modd, dilyn y path iawn. Na'r whole pwynt o Cyd Cymru gyda'r masg yw bod unrhyw un gallu fod yn Cyd Cymru. It's not about the way you look, it's about you look that way which makes you feel a certain way. A wedyn, ti'n influence o'i bobl arall wedyn. Na beth, y confidence i ti'n rhoi off, Yes. yw beth mae pobl eraill yn pigo lan arno. Yes. Mae'n rhwydd iawn i mynd mewn i meddylfryd o OK, I'm not good enough, there's always something to improve. O cymharu'n hun tuag at pobl arall. Pobl sydd ar Instagram, pobl sydd ar YouTube, professional bodybuilders sy'n 10-20 years yn henach na fi. Fi'n credu jyst o'r ieuenctid to. Hyd yn oed bod ti wedi bildo'r corff hyn sy'n edrych yn gyhyrog y gryf, you're the same person inside. The skinny kid oedd yn ysgol is still there, ond wedyn na ble mae rhaid byw bywyd o perspective. Treino yw therapi fi.